بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе Жабраил малайк деана, ийманний, исламий, ихьсан дийцахь шена аьлла, оцу кхаа хаттарна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делла, гондахь асхьабаш а болуш. Иза дӀадаханчул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумаре элира: «И мила вара хаьий хьуна иза?» аьлла. АллахӀ Дела а, цуьнан элча а, Ӏалайхиссалату вассалам, дика хууш ву-кх, элира Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна. Иза Жабраил малайк дара шуна, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна дин Ӏамо деана аьлла. Ислам дин, ийманний, исламий, ихьсан бохуш долу хӀуманца доьзна ду, тӀаккха хӀинца вай лелош болуш болу тӀарикъат болх иза ихьсан ду. Ихьсан иза ахьа хьайн Далла Ӏибадат дар ду-кх, хьо воллуш санна хьайна и Дела гуш, хьо вацахь а хьайна и Дела гуш, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цуьнан маьӀна хӀун ду тӀаккха? И Ӏибадат хьоьга далур дац, элчано ма-баххара, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀарикъат чохь хьо вацахь, оцу тасаввуф олу вай хӀинца цунах. ТӀаккха тӀарикъат чохь хьо вацахь, къайлахь йолуш йолу цамгарш, кураллаш, асисой, хьагӀ, тӀаккха бӀехал, иза а тайпа ойланаш йолуш, оцу тайпана къайлахь йолуш йолу цамгарш йолуш, хьоьга дан ма-деззара Ӏибадат далур дац тӀаккха. Цундела Дала вайх къинхетам беш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо шен асхьабаш кхиийна, цуьнан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, шайна тӀаьхьа богӀуш болу табиӀинаш кхиийна, цара шайна тӀаьхьа богӀуш берш кхиийна, иштта Делан гергарчу наха шайна тӀаьхьа богӀуш болуш муридаш кхиа а беш, уьш Дела реза волчу новкъа тӀехь совца а беш. Оцу тайпана, тӀаккха дуьнен чохь вайга Ӏамал Делан дуьхьа яйтарна дуьхьа, вайга вай декъала хиларе тӀебуьгуш баьхкина бу и Делан гергара нах, и устазаш а, цара хьахийна долуш долу вирдаш, уьш а кхин цхьа а кхечу меттера, кхечу дин чуьра юкъадаьккхина хӀума а дац, я цара хьехна болуш болу некъ, я кхин дин дац, иза вай тохара хьалхара иза хьахадар хӀун ду? Ихьсан бусулба динах ду аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дин Ӏамо деана дара шуна Жабраил малайк аьлла. ТӀаккха и ихьсан бохуш долу хӀума ду-кх цара вайна кхайкхош деанарг, вайна чудуьллуш деанарг. Ийман ца хилча, ислам ца хилча, ихьсан ца хилча, вай кхоччуш бусулбанаш ца хуьлу тӀаккха. ТӀарикъат болх цхьа кхин болх болуш санна, я цхьа кхин дин долуш санна дийца мегар дац, хета а мегар дац. ТӀарикъат олу вай цунах, тӀарикъат некъ бохург ду, шариӀат некъ бохург ду, шариӀат чохь бу и тӀарикъат болх, шариӀат чохь ду и ихьсан. ТӀаккха вай тахана хера а доккхуш вай и дийцичи, цунах вайна боккха кхерам бу тӀаккха. Вай дӀатоьттуш дерг дин хуьлу тӀаккха. Вай кхоччуш бусулбанаш ца хуьлу, тӀарикъат чохь вай ца хилча. Вай кхоччуш вайга Делан дуьхьа Ӏамал ялур яц вайга, вай тӀарикъат чохь ца хилча. Оцу эвлаяаша вай хьахьехна долуш долу вирдаш, уьш вайга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат чохь вай нисдеш ду цара, Делан амрун чохь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат чохь нисдеш ду цара вай. ХӀунда Дала ша хьахаве боху вайга, шен гечдар деха боху вайга, шен элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дилла боху вайга. Иштта хьокъехь, оцу хьокъехь дуккха а даьккхина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелаш ду, вирд доккхуш волуш волу стаг, устаз балхана тӀаьхьа вогӀуш волуш волу стаг, иза оцу устазан Ӏибадат деш вац иза. Оцу устаз, хьо хьенан вирд доккхуш ву бохучун маьӀна, хьо муьлхачу устаз вирд доккхуш ву боху маьӀна ду цуьнан. Шен-шен устаз ву массо а стаг. ТӀаккха оцу устаз хьахьехна долуш долу вирд доккху цо, цо хьахьехна болуш болчу некъаца декъала хиларе тӀевоьду иза. ХӀунда Дела хьахош ву иза, астагӀфируллахӀ боху цо, ла илахӀа иллаллахӀ боху цо, пайхамарна салават дуьллу цо, тасбихь до цо, иза ша дерриг а Делан дин чохь ду иза. Делан дин чохь ма ду иза, Делан дин чохь доцуш дац иза. Бусулба дин чохь ду иза. ТӀаккха и лелош болуш болу нах, цхьа кхин дин лелош болуш болу нах болуш санна, хабар дуьйцуш, шайн коьрта хьекъалшца, ойланашца, ойланца дац аьлла хьукам. Коьрта хьекъалшца, дӀа а, хьа а хьукма дӀай-хьай тоьттуш, тӀаккха керстанийн хьокъехь доьссина долуш долу аяташ, бусулбанийн хьокъехь доьссина бохуш, уьш харцахь тида а туьдуш, бусулба нахана муртад ву а олуш, бусулба стагана мушрик ву а бохуш, ваххабиюнаш бохуш, Делан мостагӀий бу, оцу наха вай бусулба нахана юкъе питана туьйсуш ду. ХӀинца туьйсуш дац, хьалхе, дуьнен чохь бусулба пачхьалкхе, Османский импери лаьттинчу хенахь дуьйна схьа туьйсуш ду цара, бусулба нахана юкъе питана туьйсу, бусулба нах байа а магадо, байа а байина, Тахана вайна юкъахь вайна хилла долуш долу питана, зулам и нах бахьана долуш хьан хилла а ду. Ткъа вай тахана бусулба нах Дела а хьахавича, бусулба нехан барт цхьаьна а хилча, тӀаккха дика дац тӀаккха. И дика дуйла хаа ма деза нахана, оцу тӀехь сема хила ма беза тӀаккха. ХӀунда вай дӀабахана хилла болуш болу вай Ӏелам нах, вай дӀабахана хилла болуш болу эвлаяаш, коммунистийн Ӏедало хӀаллакбина хилла болуш болу эвлаяаш, уьш муьлха дин бахьана долуш хӀаллакбина? Ислам дин бахьана долуш хӀаллакбина-кх, яра тӀарикъат болх бахьана долуш хӀаллакбина-кх и нах. Яра тӀарикъат болх вахь ца буьллуш хӀаллакхилла ма буй и нах. Тахана вайна шайн дайшкахь дуьйна схьа оцу нахана меттанаш а диттина, и Делан гергара нах хӀаллакбайтина хилла болуш болчу нехан тӀаьхьенаш ю тахана, и иштта дацаре, и иштта даре бохуш, ваххабисташ хилла болуш болу нах, оцу нехан тӀаьхьенаш хилла бу. ХӀунда церан дайшкахь дуьйна схьа бусулба дин ца хилла, царна шариӀат хӀун ду а ца хаьа, царна тӀарикъат хӀун ду а ца хаьа, царна эвлаяъ мила ву а ца хаьа, царна вирд хӀун ду а ца хаьа. ТӀаккха тахана вай кегийрхошка а, иштта вай нахе дехар до-кх вай, дайшка, наношка дехар до вай, шайн дезалшна, тӀаккха Ӏуналла дар. Тахана да-нана цхьана вирдахь ду, кӀант вирд доккхуш вац. Вирд даккхар и хӀун ду? Иза Дела хьахор ду-кх иза. Дела хьахор ду-кх иза. Масала, Илсхан-Юьртарчу Хьажин вирдахь волуш волу стаг дийнахь 1000-за ла илаха иллаллахӀ олуш ву, 70-нал сов астагӀфируллахӀ олуш ву, иштта салаваташ доккхуш ву, тӀаккха 25-за салават дуьллуш ву, денний, буьйсанний чохь дерг дагардича. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ша 70-нал сов Деле гечдар дехаш ву аьлла. Вара ша аьлла. ТӀаккха пайхамар суннат чохь ву иза, Дела хьахорна чохь ву иза. Цундела дехар до-кх вай, муьлхха долуш долу устазо хьахьехна долуш долу вирд бусулба дин чохь ду иза, Дела хьахорна чохь ду иза. ТӀаккха шайн доьзалшна Ӏуналла дар а, оцу Делан мостагӀашна а, оцу ваххабиюнаш бу бохуш болчу нахана, церан питанах шайн доьзалш ларбар, шайш ларбалар, хӀунда аьлча оцу наха дуьнен чохь дӀахӀоттийна долуш долу хӀуманах диъ хӀума ду аьлла-кх цаьрца. Эггара хьалха Делаца там боцуш долу сипаташ дуьйцу цара, шолгӀа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и вай во цара, и сийсаз во цара, кхозлагӀа, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхозлагӀа, Делан гергара нах байбо цара, церан ницкъаш байбо цара, тӀаккха диъазлагӀа, дуьнен чохь болуш болу, дукхах болуш болу бусулба нахана такфир до аьлла-кх цара, уьш керист бу боху цара. ТӀаккха Делаца там боцуш долуш сипаташ а хӀиттийча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца и вайваш къамелаш а дича, Дала Къуръан чохь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мел везавуьйту цо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цул дукха а дезаш, сайн дегӀ Дала дуьнен чу хьакхуьллина а дац, кхуллур долуш дац. Дала хьадисул къудсехь шен эвлаяашца мостагӀалла тесначунна тӀом дӀакхайкхабо ша бохуш, шен эвлаяаш оццул чӀогӀа юха а Дала Къуръан чохь уьш хестош а, бийцуш а хилчи, тӀаккха дуьнен чохь болуш болу шен элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат тиларна тӀехь гуллур дац аьлла а хилча, дуьнен чохь болуш болу дукхах болу бусулба нах ахь хьабохахь, уьш шайн тӀарикъат нах бу. Дуьнен чохь болуш болчу дукхах болчу бусулба нахана такфир до цара, керист бу боху цара. И нах тиларна чохь бу, вай лардала деза оцу нахах. Вай тахана вовшийн байича, тахана бусулба нах байа цара магадаш хилча, тӀаккха муртадаш бу бохуш хилча, мушрикаш бу бохуш хилча, тӀаккха оцу меттера хьан хаа мегар ма ду вайна, и нах а зуламан арабевлла нах буйла а, и нах а цхьана заман чохь бусулба пачхьалкхе йоха а ца луш, тӀаккха керист нах кхолла а кхоьллина, юкъа баьхна нах буйла, вай царех лардала дезийла а. Веза хилла волчу Дала царех лардала, церан питанах Дала вай лардойла, царех лардала Дала вайна ийман лойла, Дала вай барт цхьаъ бойла, Веза хилла волчу Дала Шен хаза хилла болуш болу къинхетам латтабойла вайна тӀехь. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.